Bōran jikin pālele ko aer. Bwe ren kautiej pālele āinwōt juon men eo me ekwōjarjar. Ej kōjerbal naan in. Armej otemjej ren kautiej pālele im en kwōjarjar jikin babu, bwe Anij enaaj ekajet ro ruōn otemjej. Iien in kab ta in jej kōṃṃane ilo jọteen in rainin, ej juon men eo me Anij ekōṇaan. Enaaj ba jen kwōjarjare ak jen karreoiki ak kajiṃwe jikin babu ko ad. Ṃokta jān ad koba ippān doon. Ilo 1 Tessalonika, amen. Bwe men in an plan Anij. Ami kwōjarjar bwe koṃwin kōjparok jān ḷōñ. Bwe ej jot iaami im jeḷā kōn an kōjparok ānbwinnin ilo kwōjarjar. Im nōbar jab ilo kijoñ kōn ḷōñ āinwōt ri aelōñ ko rejaje Anij. Eoon in ej lukkuun kaalikkar ke pālele waan ejjab nejin Anij. Im ej kwaḷọk naan in ri aelōñ ko. Meḷeḷein ro rejaje Anij. Im kōn aer jaje Anij im jab mijak Anij, eñin men eo rej kōṃṃane, rej pālele waan. Ak kōṇaan eo an Anij, āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk, bwe jen kwōjarjar mour in pālele waan. Kajiṃwe en erreo mour in pālele waan. Kōjparok jān ḷōñ kōnke pālele waan ej meḷeḷein ḷōñ. Im Anij ejjab kōṇaan men in. Ṃool in ej itok jān naan in. Paul ej barāinwōt jeje ñan ri Epesōs ilo Epesōs 5 kab 5 eoon. Ej ba men in koṃ kanooj jeḷā bwe ejjeḷọk ri ḷōñ ak ri bwidej ak ri aḷōkḷọk ak ri kabuñ ñan ekjab ewōr an jolōt ilo aelōñ in Kraist im an Anij. Ej lukkuun kaalikkar ke ejjeḷọk jikin ro me rej mour bajjek, ro me rej pālele waan, ejjeḷọk jikier ilo aelōñ in Kiiñ eo an Anij. Ñan lukkuun kaalikkar ṃool in ke Anij ekōṇaan bwe armej ren kwōjarjar jikin babu ko aer. Ren kwōjarjar mour in pālele ko aer. Etke eaorōk bwe jen kōṃṃan kwōjkwōj in pālele? Kōnke kiin kajuon, ej plan kab karōk jān Anij. Pālele ej plan kab karōk jān Anij. Kiiō, ikōṇaan bwe jen lale ṃōk ewi wāween an kar Anij karōke im plan e men in pālele. Ilo Jenesis 1, 26 laḷḷọk ñan 28 eoon, ej kwaḷọk āinwōt in, ej ba, im Anij ear ba, jen kōṃanṃan armej ilo wāween wōt im āinwōt kōj, im ren irooj ioon ekin lọjet, im ioon bao in mejatoto, im ioon kidu, im ioon aolepen mejān laḷ. Kidu in aolepen mejān laḷ. Im ioon men in tabōlbōl otemjej rej tabōlbōl ioon laḷ. 27. Im Anij ear kōṃanṃan armej ilo wāween wōt e. Ilo wāween Anij ear kōṃanṃan er, ṃaan im kōrā ear kōṃanṃan er. 28. Im Anij ear kōṃanṃan er. Im Anij ear ba ñan er, koṃwin tuṃool im wōrḷọk im obrak laḷ. Bar juon alen jej lo ijin ke plan an Anij bwe lio im ḷeo ren koba ippān doon. Armej reban tuṃool im wōrḷọk eḷaññe ejjeḷọk pālele. Armej reban tuṃool im wōrḷọk eḷaññe ḷeo ej pālele ippān ḷeo, ak lio ej pālele ippān lio. Unin eo, kōnke ejjab an plan Anij. An plan Anij bwe ḷeo kab lio ren koba ippān doon. Bwe kōnke kakūrṃool ta in Anij ej ba, ren tuṃool im wōrḷọk. Kiiō jen lale wāween an Anij karōk bwe lio im ḷeo ren ippān doon. Jouj aolep jeḷā kab meḷeḷe. Ikōṇaan bwe kōjeañ jepḷaak ñan Jenesis 2:6-7. Ej kwaḷọk naan kein, im Jeova Anij ear kōṃṃan im ṇa wāween armej jān bwinḷañan in laḷ. Im ear uub Ilo bọọt in menono in mour im armej eo ear mour. Ej kwaḷọk ke Anij eo ekar letok mour ñan kōj armej. Kein kajuon, kōnke armej ren mour ñan e. Ilo kein kajuon in, unin an Anij letok mour ñan kajjojo armej. Kein karuo, bwe kōnke armej ren mour ippān doon. Bar juon alen, eoon in ej lukkuun kaalikkar ñan kōj ilo jọteen rainin, ej ankilaan Anij bwe ḷeo kab lio ren ippān doon. Ilo Jenesis 2 kab 18, Anij make ear lo ke ejjab eṃṃan an ḷeo make ḷọk iaan. Im ekar kwaḷọk naan in. Im Jeova Anij ear ba, ejjab eṃṃan bwe armej en make ḷọk iaan. Inaaj kōṃṃan bajjek. Ilo Jabōn Kōnnaan 18, 22 eoon, ej ba, jabdewōt ej lo juon kōrā pāleen ej lo juon men eṃṃan im ej jibadek jowi jān Jeova. Im kaṃṃoolol Anij, lo juon kōrā eṃṃan ej juon men eṃṃan. Kōnke kein kajuon ej lo jowi jān Anij, kein karuo, Jeova Anij ej ba, ejjab eṃṃan bwe ḷeo en make ḷọk iaan. Jej bar lale eoon in bar juon alen ñan lukkuun kaalikkar ta kein me kōjeañ kōnono kake ilo jọteen rainin. Ke Anij ekōṇaan bwe ḷeo kab lio ren koba ippān doon. Kōnke ej ankilaan Anij im ej karōk kab plan jān Anij. Jenesis 2:21 ḷọk ñan 24 eoon, ej ba, Jeova Anij ear kōṃṃan bwe kiki im ettoñ en itok ioon ḷeo, im ekar kiki im ear bōk juon di jān kakin im pinej ijo kōn kanniōk. 22, im di eo Jeova Anij ear bōk jān ḷeo, ear kōṇoñan kōrā jāne, im āñintok e ñan ippān ḷeo. Im ḷeo ear ba, e in kiiō di eo diū, ak di in diū, im kanniōk in kanniōk, inaaj likūt ñan kōrā bwe ear bōk, ak bōke jān eṃṃaan. Kōn men in, ḷeo enaaj likūt jemān im jinen, im eddekḷọk ippān lio pāleen, innām erro naaj juon. Ilo bar juon wāween ba, elōñ armej rej jab meḷeḷe eoon in. Rej ḷōmṇak bwe ālikin an ṃare, ak ḷeo enaaj likūt baaṃle eo an, pād wōt ippān baaṃle eo an. Ak lukkuun meḷeḷe eo itulikin men in, ej eñin. Ke kiiō ijellọkin an ḷeo eddo kōn jinen im jemān baaṃle eo an, eo kiiō ebar wōr juon an eddo. Eo eddo in an lio pāleen. Im aolep ren meḷeḷe ṃool in, im aolep ren aikuj in mour kake ṃool in. Paul ej jeje ñan eklejia eo ilo Korint, ilo 11 jebta, 8 kab 9 eoon. Ej ba, bwe ṃaan ejjab jān kōrā, ak kōrā jān ṃaan. 9, bwe barāinwōt ear jab kōṃanṃan ṃaan ñan kōrā, ak kōrā ñan ṃaan. Ilo bar juon wāween ba, lio ear kōṃṃan jān ḷeo, ilo an kōrā. Anij ekar kakeememej ḷeo, bōktok ettoñ ioon ḷeo bwe kōnke en maroñ bōk juon di jān kakin im ej lio. Im eoon in ej lukkuun kaalikkar ke lio ear kōṃṃan jān ḷeo, im lio ekar kōṃṃan ñan ḷeo. Bwe erro ta, bwe erro mour ippān doon. Bwe en ta, erro tūṃoor kab wōrḷọk im kaalikkar im kakūrṃool ta in Anij ej ba. Ak kiiō, ñe imaroñ in kajjitōk ippān tabōl rein bwe ren jiṃor. Ṃoktata in kajjitōk ippān Ri-Jemān Angelina bwe ren jouj im wōnṃaantak ṃōk jidik. Im ikōṇaan bwe ren jouj im ṃae doon. Im jibwe pein doon. Im jibwe pein doon. Im ikōṇaan bwe aolep jen kalōk naan kein ilo jota in rainin. Ña Arijin, ij bōk eok Angelina. Angelina. Bwe en lio pāleen. Ij kalliṃur bwe inaaj lale eok im kōjparok eok ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo iien nañinmej, ilo iien ājmour, ilo iien jerata, im ilo iien jeraaṃṃan. Inaaj tiljek ñan eok ṃae iien ñe inaaj tiljek jān doon. Āindein ij kalliṃur iṃaan mejān armej rein im iṃaan mejān Anij. Angelina, ikōṇaan bwe kwōn jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kalōk naan in kalliṃur kein ilo jota in. Ña Angelina, ij bōk eok Arijin bwe en ḷeo pāleen. Ij kalliṃur bwe inaaj lale eok im kōjparok eok ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo nañinmej, ilo iien ājmour, ilo iien jerata, ilo iien jeraaṃṃan. Inaaj tiljek ñan eok ṃae iien ñe inaaj tiljek jān doon. Āindein ij kalliṃur iṃaan mejān armej rein im iṃaan mejān Anij. Kiiō inaaj oktak ñan couple in juon ilo jota in. Kōjro maroñ in bar jujen ṃae doon āinwōt couple in juon. Eṃṃan ke kōjro jibwe peiṃ doon. Jimmy, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kalōk naan in kalliṃur ilo jota in. Ña Jimmy, ij bōk eok Tija bwe en lio pāleen. Ij kalliṃur bwe inaaj lale eok im kōjparok eok ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo iien nañinmej, ilo iien ājmour, ilo iien jerata, ilo iien jeraaṃṃan. Āindein ij kalliṃur iṃaan mejān armej rein im iṃaan mejān Anij. Tija, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im ḷoor naan in kalliṃur kein ilo jota in. Ña Tija, ij bōk eok Jimmy bwe en ḷeo pāleen. Ij kalliṃur bwe inaaj lale eok im kōjparok eok ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo iien nañinmej, ilo iien ājmour, ilo iien jerata, ilo iien jeraaṃṃan. Inaaj tiljek ñan eok ṃae iien me inaaj tiljek jān doon. Āindein ij kalliṃur iṃaan mejān armej rein im iṃaan mejān Anij. Kiiō ij bar jepḷaaktok ñan couple rein jet ilo jota in. Enaaj itok kiiō bwe jen kōṃṃane kalliṃur in ring ko ilo jota in. Im ñe inaaj kajiṃwe Jimmy, ewōr ke kakōḷḷe in iọkwe in aṃ ñan Angelina? Aḷeṇ, joḷọk bōd. Ewōr ke kakōḷḷe in iọkwe in aṃ, aḷeṇ, ñan Angelina? Ikōṇaan bwe kwōn lewōj ilo ring eo an Angelina. Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn jouj im ḷoor naan kein ilo jota in rainin. Ring in ej kakōḷḷe in iọkwe in aō ñan eok, Angelina. kalliṃur bwe inaaj mour ippaṃ im tiljek ñan eok ilo aolepen raan in aō mour. Ijaje wōj eō bwe in aṃ jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ij ṃareik eok iṃaan mejān armej rein, iṃaan mejān Anij eḷaptata. Ilo etan Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Inaaj kajjitōk ippān Angelina. Ejja ilo wāween eo, ij kajjitōk Angelina bwe en wōnṃaanḷọk wōt naaj ḷoor naan kein ilo jọteen in. Riiñ in ej kakōḷḷe iọkwe in aō ñan eok, Alison. Ij kalliṃur bwe inaaj mour ippaṃ im tiljek ñan eok ilo aolepen raan in aō mour. Ijaje wōj eō bwe in aṃ jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ij ṃareik eok iṃaan mejān armej rein, im iṃaan mejān Anij eḷaptata. Ilo etan Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Ñe imaroñ bar kajjitōk ippān kabuñ in juon, bwe ren bar jouj im wōnṃaantak. Jouj im wōnṃaanḷọk jimi im ḷoor ṃōk naan kein. Riiñ in ej kakōḷḷe iọkwe in aō ñan eok, Tisa. Ij kalliṃur bwe inaaj mour ippaṃ im tiljek ñan eok ilo aolepen raan in aō mour. Ijaje wōj eō bwe in aṃ jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ij ṃareik eok iṃaan mejān armej rein, im iṃaan mejān Anij. Ilo etan Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Ak Tisa, ewōr ke aṃ kakōḷḷe iọkwe in aṃ ñan Jimmy? Tisa, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im allōk naan kein ṃōk. Riiñ in ej kakōḷḷe iọkwe in aō ñan eok, Jimmy. Ij kalliṃur bwe inaaj mour ippaṃ im tiljek ñan eok ilo aolepen raan in aō mour. Ijaje wōj eō bwe in aṃ jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ij ṃareik eok iṃaan mejān armej rein, iṃaan mejān Anij. Ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Ñe imaroñ kajjitōk ippān Michelle, bwe Michelle en bukwelōlō ṃōk ijeṇe ṃaan. Ijeṇ maroñ ke. Ñe imaroñ kajjitōk ippān rūkaki ro ṃōtta, bwe ren maroñ join eō. Ij ṃaan, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jar ippān ajri rein ilo jọteen in rainin. Jouj maroñ ke jutak ippān doon, im naaj kautiej ajri rein ilo jọteen in. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jar. Jeova Anij ḷapḷap, Jemam eo ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Āinwōt juon iien eo eto aṃ pido ilo kōttōpar e, ekkar ñan plan ko aṃ reṃṃan ñan kōm armej. Kiiō kōm buktok iien in, im kōmij kaṃṃoolol eok kōn kabōl in, ak kabōl rein ededeḷọk, ak ej bōk kōnnaan iṃaan mejān. Kōn an ej wōj er, im ettōr kab kōjparok eo aṃ. Bwe ilo aer mour ippān doon, kwōnaaj pād ippāer, kōṃṃan bwe iọkwe in aer ñan doon en ḷapḷọk eḷaptata ilo kwe. Kōjeraaṃṃan kabuñ rein ilo jọteen in. Ijaje wōj er ilo etan Jemed, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Amen. Ej kajjitōk bwe iar maroñ ke jutak im jijeḷọk ñan ṃokta jān ad itok ñan jepḷaakḷọk iien in. Āinwōt juon iaan kabuñ rein rekar kōṇaan kajiṃwe mour kein aer im kaṃṃoolol Anij kōn kāālōt in aer bwe erro en kajiṃwe mour in pālele in aerro, eḷaptata mour in aer, kōṇaan leḷọk mour in aerro ñan Jisōs. Im ij kajjitōk ippān pastor in aer, Pastor Ryan, ñe emaroñ jouj im itok im tōl erro ilo jọteen in rainin. Eṃṃan, Jimmy ak Tija, ña kwō maroñ jillọk. Im jouj im ad kōṇaan Jimmy. Irooj Jisōs, ij itok ñan eok āinwōt juon ri likjab ak juon ri jerọwiwi. Ij tōmak bwe kwaar mej kōn eō, im ij tōmak kōn lọmọọr eo aṃ. Kwōn lọmọọren eō rainin, jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ijaje wōj mour eo aō, im aje wōj būruō, bwe en aṃ ñan indeeo. Kōjerbal eō ippān ippa im kakajoor eō. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Amen. Bwe kiiō, inaaj kaankōn jọteen in rainin kōn maroñ in eṃōj likūt ioon aera jān State of Hawaii, jān eklejia ko an Jisōs Kraist. Ekwe ij ṃōṇōṇō in kwaḷọk ñan koṃ kake ej wāween Mr. and Mrs. Alejin Andrew, im barāinwōt Mr. and Mrs. Sini Andrew. Jouj im jab kijeek in kabbokbok. Jouj im jab kijeek in, jañin dedeḷọk, koṃṃool. Ilo Gospel Matu 19 kab 6, ej kōmālōt āinwōt in. Ej ba kōn men in erro jab bar ruo ak juon wōt kanniōk. Innām men eo Anij ear kokobaiki, armej en jab kōjmāne. Rej jab bar ruo ak rej juon wōt. Im jouj im roñjake. Men eo eṃōj an Anij kokobaiki, en ejjeḷọk ej kōjmāne. Ilo etan Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ej jouj im maroñ kabbokbok. Music, letok juon music. Im jouj im jutak ippān doon. Im itok im kōjeraaṃṃan ajri rein ilo jọteen in rainin. Ekwe, ṃokta jān an jijet ippān doon, inaaj kajilu ippān rikaki Ryan, me emaroñ jar im kōjeraaṃṃan tebōḷ in, ej pojak ippān doon. Jej ke, jej iien ke, jej aikuj ak eṃṃan in ke jej jab meḷeḷe Anij bwe ej jipañ kōj ilo iien otemjej. Jenaaj likjab bōtaab enaaj yokwe kōj ilo elōñ kain wāween ko me ñan kōj armej. Im āinwōt an ba, eban likūt kōj bwe jen meḷeḷe ia. Enaaj pād ippād ṃae iien jeṃḷọkin mour in me jenaaj jako ie. Ak ḷōṃaro raṇ kar keroro bwe ren rūtto. Iọkwe rikaki rein. Iọkwe wōt. Ak im rein rikaki rein, jinen deacon rein. Member rein an eklejia in, kab koṃ otemjej koṃ ar kobatok im kōṃṃane bwe iien in ke enaaj kar elep koṃ, enaaj kar elep koṃ. Kōn iọkwe an Anij ñan kōj armej, iọkwe in an ri-Ṃajeḷ relukkuun iọkwe ṃōntata jān aolep iọkwe. Im kōj wōj jeraaṃṃan kōn iọkwe in ad. Meñe kōj wōj ña kajjien doon, ak jeḷā ḷe doon kōj wōj iọkwe. Kōnke iọkwe in ke Anij ear letok ñan kōj. Ñan kōj ri-Ṃajeḷ. Im jān baikō rein im ledik rein, Andrew rein, im jān ṃae, juon iọkwe, epād iọkwe. O, kōmij lewōj ami iọkwe, iọkwe koṃ kōn juon jetōb eo me eṃṃan ilo ami kobatok im kōṃṃan bwe iien in, iien in eṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Aolep rein ro rej kobatok ilo jọteen in rainin, eḷaptata ilo etan juon eo ṃōṇōṇō im bwe an ṃōṇōṇō būruō ilo awa in. Ñe imaroñ kajjitōk itōn ro me ilo, ñe emaroñ bōk im ba jidik ilo etan side in. Im inaaj barāinwōt kile juon ālikin sister in aō. Iban kōjro in ba etan bwe āinwōt aō surprise lerooj in, inaaj barāinwōt surprise ri-tōl eo ṇe tokālik. Ñe kwe nukun maroñ bar kobatok, kabuñbuñ wōj ñe jidik. Koṃṃool MC. Koṃṃool kajjitōk kōn surprise in. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jota in rainin. Joḷọk bōd, kwōnaaj koṃṃool likūt. Im lewōj iọkwe ñan aolep. Iọkwe. Ro in im ro raar kobatok ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol ledik in jatū kōn an maroñ kile bwe ña in ṇoṇo ilo etan ḷap eo jeṃḷọk. Kōn ṃokta jān aō ṃaanḷọk wōt ikōṇaan kile Reverend Jiniman, rikaki rein rej kajjojo jān eklejia kein kab kōrā rein karejar, irooj im irooj ro ilo ijin. Kōn Rālik kab Ratak jeṃḷọk. Bōktok rein rej aḷap eo kōjwōj ilo jota in rainin. Im kōjwōj jiṃor jān dik ñan ḷap, baaṃle kein jiṃor, an Cover rein ruo. Ikōṇaan ṃoktata joḷọk aō bōd kōnke ejaje ke ruo couple in. Ij jab baj kaalikkar tok ke ruo ak ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ pād ijin im witness e erejañ aolep. Iien in eḷap an aorōk im special ñan ña jiṃwe aō roñ brother rein ruo im ledik rein karejar aer. Ej juon aō utiej im ṃōṇōṇō kōn imaroñ in pād ijin im witness e iien in. Kaṃṃoolol ilo etan ḷaḷḷap eo jeṃḷọk NG, aolepen ro rekar jab maroñ pād ijin, side ko an ḷaḷḷap eo jeṃḷọk. Baaṃle kein raar kobatok im ṃōttan iien in ilo jota in rainin ilo side eo an jemān NG, ij lo elōñ bar ruo jatū rekar kobatok jān Kona. Ejja nejin wōt ḷaḷḷap eo jeṃḷọk NG im ejjeḷọk juon naan eḷapḷọk imaroñ in ba ilo etaer im ro nukum, jeram im ṃōttam ilo baaṃle kein an Baba Michael. Ikōṇaan wōt lewōj naan in kaṃṃoolol ñan rikaki eo ekar jare im kōjeraaṃṃan kwōjkwōj in pād in pālele in an Cover rein ruo im ro rekar kōpooj iien in, juon iien eo me eḷap an eṃṃan deḷọñtok im lo an aiboojoj. Ña ij lo ke ewōr ṃōttan Angelina ejjab ilo nukun bōtōktōk, kanniōkin bōtōktōk wōt ak ilo jerbal in an Anij me eḷap an eṃṃan tata. Im kaṃṃoolol ro rekar letok peier ilo iaḷ in jipañ ilo juon aō wāween. Koṃ kōṃṃan bwe kōjwōj jen ippān doon im ṃōṇōṇō im celebrate kwōjkwōj in pālele in an Cover rein. Kōn ke bar naan. Ejjeḷọk naan eḷapḷọk jān naan in kaṃṃoolol, āinwōt ilo ṃanit eo ad, eñin naan eo ad. Kaṃṃool im koṃṃool tata. Anij en kōjeraaṃṃan Cover rein ruo im kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo ilo iien in. Kaṃṃoolol Anij bwe epād juon jinō ijin, ḷaḷḷap eo jinen mama. Ñe maroñ kile jinō Niti, emaroñ bōk im bōktok kaṃṃoolol eo ilo etaer mama. Eḷak mama eban ba ikōṇaan jipij bwe ej ko jān men kein. Ak kaṃṃoolol eo ḷaḷḷap in epād, erūtto ñan kōn wōj, emaroñ itok im bōktok naan in kaṃṃoolol eo ñan side in an ḷaḷḷap in. Emaroñ kōtḷọk elōñ kabbokbok. Iọkwe wa. Hello wa. Ij katak kajin Ṃajeḷ. Eṃṃan kōjeañ. Nana leddik eo ej jilñuul ñan ṃōj letok. Eṃṃan an kōmjur. Ewōr wōt ke jej lukkuun kappukun. Bwe ij katak kake. Ṃokta kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol kōn jet, kōn jet kōttōpar in aerro. Etto wōt aerro men kar ujan ro. Ej kar jejjet ro jọteen in rainin. Lewōj iọkwe ñan aolep, ro iar kōttar. Koṃṃool. Tata. Ṃokta iọkwe ñan eo jera. Bar iọkwe. Bar iọkwe, iọkwe. Inaaj ba wōt jidik, inaaj bōk leḷọk ñan juon iaan rikaki ro bwe en lukkuun kōmeḷeḷe an kaṃṃoolol. Meñe kōmij ṃōk roñ ainikier, ak ikōṇaan bwe ren lukkuun wōnṃaanḷọk bwe ñan jab jekjek. Ak ij kaṃṃoolol eok kōn an kile eok kōn maroñ kōn budget. Ña ij rūtto jān jinen Angelina. Im kaṃṃoolol eok ilo tōpar rainin, ak kaṃṃoolol Irooj bwe ij tōpar rainin. Jeḷā kōn men in kar tok. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ij juurtok ilo in, etto wōt aer rej ba ilo, ak eñin ij lukkuun juurtok. Kaṃṃoolol rikaki rein, kaṃṃoolol rikaki ro raar bōktok naan jọteen in kōn ajri rein. Ij kaṃṃoolol eok. Ak kotak ij jab bar wāween kōn rikaki ro, kōn ar bar imminene ippān doon ro rairo. Āinwōt aolep rikaki rein. Ij kaṃṃoolol aolep ilo jọteen in. Kōn an bar lukkuun utiej im aiboojoj Anij, ij bar bōktok iien in, eaorōk ñan tōl kajjojo. Eñin wōt, jān ro raar kobatok, raar lukkuun letok aer ḷōmṇak im kōjeraaṃṃan tok baaṃle ro, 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 ak ro ṃōṇōṇō ro, erom juon mour eo. Ro tata, wōnṃaanḷọk, kōṃṃane jerbal eo an. Men eo ñan juon iaan rikaki ro bwe ren lukkuun kalikkar naan in. Grand, grand, grandparents. Jutak ilo etan baaṃle kein an, āinwōt juon naan in kile ñan aolepen rein, iien kile, kobaḷọk ippān rein ṃoktaḷọk ilo kile ko aer. Ṃanit eo kab tebōḷ in iṃaan, im aolepen aḷap rein ilo jukjuk in pād in, im community eo ilo jukjuk in pād in. Im kōjwōj, kōjwōj ar kobatok jān ilikin Big Island in, ilikin ilo in. Im itok witness e aiboojoj in an Anij ñan couple rein. Kobatok ilo naan in kaṃṃoolol ko jān rein iṃaan, baaṃle kein, couple rein iṃaan, ro me raar jutak im letok naan in kaṃṃoolol. Rej itok wōt ilo etan jemān Tija, bōlen koṃ naaj ba wōn in ej kōnono. Ak jemān Tija ej juon jinen kōrā ilo kōrkōr kameeṇ ilo Rongat. Im Emaroñ in kile bwe en wōnṃaanḷọk im kōnono kijjien aolepen baaṃle kein an. Jeḷā ke rej jab maroñ in pād ijin im rekkar bwe ren kar kōnono ilo etan baaṃle kein. Ak ij kaṃṃoolol bwe PJ ej juon ledik eo me ejjab nukū, a ej bōtōktōkin. Nukū, kwōmaroñ ba nukūn jinō im jema, nukūn jibū im jiṃṃaō, ak bōtōktōkin. Eoktak jān nukū. Nukūn bōtōktōkin. Im kōnke jej itok jān juon aelōñ, jet iien kōj ri Ṃajeḷ jej kijoñ kajerbal men in nukū. Ikōṇaan kajjitōk, kōnke er roñḷap, kōnke er ri Naṃdik, ña bar ri Naṃdik nukū. Ak kōnke jej itok jān juon wōt aelōñ. Im kōnke jej itok jān juon wōt aelōñ. Ak ñe kwōj kajjitōk kōnono ke kijjien kōnke amro, ekwe, lukkuun bōtōktōkin. Āinwōt aō ba, ñe en kar jab rūtto rein kōmro ej itok tokjāne. Jema im jinen. Ekwe, jibū im jiṃṃaō, ekwe, koṃ ban waḷọk rainin. Ak jān laajrak in bōtōktōk laḷtak. Jibwin TJ ej juon jeikōt kōrā. Ekwe, bwe rej etal ñan aelōñ amro, iṃōn ba nukū TJ. Inaaj ba, jibwi TJ. Juon wōt jikin amro ṃōñā, juon wōt jikin amro kiiñ, juon wōt jikūmro ilo aelōñ amro. Kaṃṃoolol aolepen armej rein, nukūmro raar kobatok. Ñe aṃ raar nukūmro, kwōj itok jān roñḷap, aelōñ amro. Im barāinwōt aolepen rein me ṃōttan ro jān Kapinmeto, raar bar kobatok, ij lo er ijin, ijeḷā koṃ, ijeḷā kōm. Im jeḷā kajjien doon. Im eḷaptata, rūkaki in jemem, ear maroñ in kōṃṃane kwōjkwōj in pālele in aer. Āinwōt juon eo ej jāpe jerbal ñan Anij im leḷọk maroñ jān Anij ñan e bwe en maroñ in letok naan ko rejiṃwe bwe ejjab. Āinwōt ad kar roñjake ke jej aikuj in kajiṃwe pālele kōnke ej ankilaan Anij. Kaṃṃoolol e baaṃle in an me rej itok jān ilikin Big Island in, ak raar erom kūr in an kabōr rein bwe en itok bwe en kajejjet naan ko rejiṃwe im rejejjet ñan er, kalliṃur pālele in aer, ṃōk kalliṃur iọkwe in aer. Anij ear letok bwe en maroñ jiroñ er im kakōṇe bwe ren maroñ roñjake jān lọjilñin er im jeḷā ke ñe elōñ men ko reppen renaaj waḷọk ilju im jekḷaj ñan er, ak bwe kōḷmānḷọkjeṇ kab ḷōmṇak ta eo raar ba iṃaan mejān Anij kab iṃaan mejān armej rein. Ekwe, jān tija, jemān im jibwin im aolepen rein kōmro ej itok jān er. Ekwe, kōm kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol koṃ kōn ami itok im witness juon iien eṃṃan im aiboojoj eo Anij ear karōke bwe kōj jen itok im lale aiboojoj in an Anij ñan kōj armej. Im ro rej jañin pālele ilo etan kabōr rein im kab iien in, ekwe kajiṃwe mour in pālele ko. Jab dāpiji bwe jaar roñjake. Kōnke ejjeḷọk ekjab ṇae armej rot in, kōnke e make ej ba. Im jaar roñjake jān aolepen quote ko, jān bok ko, eoon ko, im jebta ko. Kwōjeḷā ñe ej waḷọk juon eoon, juon jān bok, juon jān jebta, im ej quote juon ej bar jet bok, ekwe ej kakūrṃool naan eṇ ej ba. Im jej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Okay? Jān naan in rej jab lōlōt im reiiet, rej jab wājepdik bwe ejjab juon wājepdik ilo kōnono, jemaroñ ba, ta eo kiki kake bwe ejjab meḷeḷe, okay. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Kanooj in eṃṃool. Ñe imaroñ kile aolep jiier bwe ren bōk jiljino ilōk ilo an naan ṃae tok. Koṃṃool tata. Kabbokbok, kabbokbok. Kōnnaan ñan koṃro Mister im Missus Allen Angelina Anthony. Ṃaantak bōke. Okay. Juon ro jilu. Kabbokbok, kabbokbok. O, letok ro jibun. All right, letok ro jibun. Kabbokbok. Okay. Ālikin jibun jekane. Juon ṇe, juon ṇe. An Jimmy eo. An Pija eo. An Allen eo. An Angelina eo. Okay, let's go. Juon ro jilu. Oh, kabbokbok.